Ako pala si Warsi Sapre. Ha? Para pag nagsasapre, naalala mo ako. Ati mo. Madik mo baga nga manyak ka, ah. Ata pinagkitam ngayon, madik eh. Kasla malablabusan. Diyan umuwa la garod. Ading mi atan. Oo, Gunyang, jowain mo na yan. Hindi ka magugutom dyan. Araw-araw kayo nasa palanitan. Para sa akin lang si Baak. Wala akong kaagaw. Oy, oy, oy. Ay, nakakuin yun. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Nia, mga di nga taltalo ni. Di naman kitkitaen na di mula na, no? Mayat. Ammuan na di maingkuka diay, awanen, madi padala ti panggastos diay. Uh-oh. May nagadulada nga caretaker, sakto, di mamugtalon. Ay, ako si Magitoy mo. Madamdama, tumawag man ni maingkuka diay. Ay, pintas motor na ni Baak ay. Saan na naman kaya galing tong lalaking to? Baak! Bakit tulala ka na naman? Mukhang aburido ka, ah. Sika man, bigbigat, nagalas ti makitkitam, sino ngarud ti madi mabuisit? Bakit? Ano ba kasi yun? Kaya di katarungan ni uncle ko, ah. Ket baybay-anda met agad di mula na makmaksite, hindi dan sa amin sibsibugan. Bagko man suda ti maungtan. Eh di ikaw nang magpatubig. Nakatambay ka lang naman dito, wala ka namang ginagawa. O sige, akong tratrabaho doon. Pero di mawawalan na ng trabaho yung tao. Binibigyan na nga ng pagkakakitaan, tatamad-tamad pa. Tapos pag walang-wala, mangungutang. Yun lang, kudkod ulo. Sino man adi katungtong na adi na lalaki? Bigbigat, paspasakit inda ulok. Naulaw ang di rabin, nayunan da pay. Makapaasar. Sino ta kaduam? Ata ti jowam? Ha? Nagadu pagdate-an nyo, itoy pay asadag ti basuraan. Jowa nga ibagbagam, gayem ko. Sika, dala na kitam kadto nga babae, jowa ko. Bakit? Sino yun, Baak? Ang laki naman ng bunganga niya. Pinaguyaw mo tato yun ni Baak. Kasla lang met napintas, gapu napudawon. Bumbumsog met ngarud data pingping na. Bumbumsog. Pati di naman ikaw, ah. Bumbumsog yang hinaharap mo. Pinagpala. Inggit ka lang. Ito kasi pinagkaitan. Baak, pigilan mo ako. Isasampal ko talaga tong babaeng to. Subukan mo. Isasampal ko din sa'yo itong hinaharap ko. Nang makita mo. Talna ka man. Aba, mataray. Baak, sino ba kasi itong babaeng to? Si Mitring. Ako si Mitring Ganda, ang nakatadhana para pakasalan ni Baak. Ha? Ikaw, sino ka? Ako si Gunyang. Ikaw? Papakasalan ni Baak? Eh di parang kumuha siya ng martilyo na pinukpok sa ulo niya. Di naman ako mukhang martilyo, ah. Di naman ako mukhang matigas. Ha? Malambot kaya to? Oh, malambot yan, koy. Baak, lakas ng tama nito, ah. Yung utak, napunta sa dibdib. Saan ka naman nakakita ng suso na may utak? Baliw. Mababaliw talaga ako sa'yo. Ang hirap mong kausap. Talna kayo man. Sika man, ita perte ka man eh. Ganda-ganda ka man eh. Awisin ka kwa, panjay taltalon. Gal-ala da labas jay. Agtuno ta jay, agpiknik date ta. Ag-date ta pay jay, no kayat mo. Agdate nga ibagbagam met. Sika lattan a, apay madika makapan nga mamisam? Duata ngarud. Ay, Baak, huwag kang sasama diyan. Masisira yung buhay mo. Ba't nakingialam ka ba? Tana, Baak. Sige, sumurotak. Ngem isuro ta suna, ta adda katungtong nga natino diay. Apay, madiak natino katungtong? Nagseryosoak ngata no katungtong ka. Baak! Sumurot ka? Tan. Nagpala ti lames ni Andres. Ti agfood trip diay, taltalon. Sigurado a dumalana diay. Pleto ni. Pangsikwa ta sigang. Pero ti ka? Siyempre a, mapanak met lang taltalon. Sika met, kasla madika makakita ti babai. Apay kastoy ti lalaki toy? Agmamaniakkayo. Adda maysa, agkuripaspas. Ati met, napintas kinapudno ti imbagak, maniaka diay. Ay, ading, ako pala si Warsi Sapre. Ha? Para pag nagsasapre, naalala mo ako. Ati mo. Madik ibaga nga maniaka, a. Ata pinagkitam ngayon, madik eh. Kasla malablabusan. Diyan ammuak la garud. Ading mi atan. Ngay, kasla ading ko malatin ni. Sige na? Wen. Ngayon, kasla pinagkitam. Tiap lang garud, eh. Tiap ko. Iyam-ammo ka ngarud ti gayyem. Sige na, gayyem mo, ah. Da, da, da. Ito na ni Gonyang. Gonyang, si Palanik. Hi, I'm single. Punan yan. Tira manon. Tagari. Yan, tayo na. Oo, Gonyang, jowain mo na yan. Hindi ka magugutom dyan. Araw-araw kayo nasa palanitan. Para sa akin lang si Baak. Wala akong kaagaw. Sika, ti la ania-ania la ti rumrummuar ta ngiwat mo, ah. Iti man lattan, awan ti mangyari kaniatayo toy, no puro tayo tungtong. Oy, entayo, aldawen. Tara na, Gonyang, para makilala mo naman tong mga to. Oo, para Sabi mo sa akin, pag-aasaran ka ng isa. Oy, oy, oy. Pa, yan ang kumain yun. Agbain kayo met, ah, dataw toy. Aglambing kayo la unay ta. Palapalkansan, isaba mo. Miss-score ni Mitringa, ti pinadalan. Ay, di ay mga pagdalo sa ato. Makinis, eh. Unay, boy. Nagkinis met ken nagkintamati kadi naman. Kanya gumgamit ta? Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mayat nga pangikkat ti kuata, ti tumangkin nga grasa. Mabalin mo lang di lugang ko, ah. Nagdalus ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay. Mayat, ah. Nay, nagdalus ta kadena na, nay. Oh. Maikkat pay isu, nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Samo kuskusin. Maikkat no kan? Nay, nagdalus ni. Nagdalus nga pay isu, nay. Apay kanino motor atoy? Kaniak, ah. Kay motor mo, ay? Pahatak ko na, nga pagbayad ko. Sayang, ay. Nagdalus mo na dating sukat mo. Di bale, basta tumaray. Sabagay, ah. Oh, nagkinis na, nagsilingin na, eh. Kung pa'y makita mo nga langis na kadagrasa na, ah. Kita mo na, eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin agurdur, maysa lang? Bale, basta da pagbayad mo. Agurdurak to mga raw, ta gamitek mo di kadena. GR4 degreaser. Oh? Kita mo na, eh. Nagmayat buya na ya, nagdalus ni. Nagkinis nga rin na, eh.